Raris Ratu. Sané mangkin ticapang titiang acara sané kaping kalih, inggih punika ngwacén puisi kombinasi olih Kadék Sumanasih lan Kadék Dwipa Lestari, sané pinaka mahasiswa saking Prodi Pendidikan Sastra Agama lan Basa Bali semester kalih. Ring rahinané mangkin jagi maktayang puisi lan satua bawak sané mamurda Segara Kerti lan Segara Akéh Cerita. Majeng ring Kadék Sumanasih lan Kadék Dwipa, galah prasida kaatur. Om Swastiastu. Uningayang wastan titiang Kadék Sumanasih lan timpal titiang. Inggih, wastan titiang Kadék Dwipa Lestari, titiang lan timpal titiang saking Prodi Pendidikan Sastra Agama lan Bahasa Bali semester kalih. Sané dinané mangkin jagi nglanturang puisi sané mamurda Segara Kerti lan satua bawak sané mamurda Segara Akéh Cerita. Inggih, durusang mangda semeton miarsayang. Segara Kerti olih Kadék Sumanasih. Segara. Ampurayang titiang. Titiang lali dadi manusa. Ring segara, akéh luu makacakan. Punyan liu sané ebah, beliu ngambang mati. Toyané sané kutek, segara sané anggu. Nénten éling titiang dadi anak sisia. Segara, titiang wantah dadi manusa sané lali ajaran Tri Hita Karana. Tiang wantah anak sisia sané mangkin mausaha dumugi ngamolihang perubahan. Ring segara, ritatkala tiang tolih, béné liu ngelangi. Ombak sané magulung, toya sané sampun ening. Pasir putih sané nénten wénten luhu. Sang Bayu sané nyarengin kasiran anginé. Sang Surya sané sampun engsap. Ring segara, titiang marasa bahagia. Kasarengin suaran ombak. Kasarengin suaran kedis. Kasarengin suaran nelayan. Kasarengin suaran anak cerik-cerik mapalalian. Segara sampun bersih. Segara sampun kasuciang. Segara polih kaharmonisan. Inggih, selanturnyané, titiang lan timpal titiang jagi ngwacén satua bawak sané mamurda Segara Kerti. Ampura, Segara Akéh Cerita. Segara Akéh Cerita olih Kadék Sumanasih. Ring dinané sané panes puniki, Madé Damantara sareng timpalnyané sané mawasta Justin Aldipa rauh ring Bandara Ngurah Rai, Denpasar, Bali. Ipun rauh saking Jakarta antuk libur kuliahnyané. punika anak alit sané mawit saking Bali. Ia magingsir ka Jakarta ritatkala mayusa 12 warsa sangkaning bisnis bapannyané. Mawit saking awakné sané mokoh, selem lan umbel, ia dibuli sareng timpalnyané ring sekolah. Ritatkala ia ngranjing ring sekolah dasar, ia wantah madué timpal asiki manten, sané mawasta Komang Purnama Dewi, sané ketahnyané kawastanin Mang Dep. Mang Dep inggih punika anak alit asor miwah cerdas, nanging kecerdasannyané kagingsir olih rasa nénten percaya diri ring suang-suang pendidikan. Mawinan ia nénten prasida ngelahang angka. Mang Dep anak ukuh mémé bapa. Mang Dep idup wantah tekén i pekak manten sané madolan kerupuk keliling ring désa. Kadi rasa sané sapuniki, dané raris mapikayun mangda dados timpal sané becik lan sesai ka pasisi. Manut ipun, pasisi inggih punika genah sané ipun ngambil yéning wénten pikobet ring kauripannyané. Sakéwanten, rikala damel magingsir ka Jakarta, Mang Dep mausaha ngolah kawéntenannyané rikala ngranjing ring SMP. Mang Dep ngarepang polih prasidayang kabagian i pekak antuk tuyuh né manyekolahang ia ngamolihang beasiswa karena dueg. Karena kaduegannyané, ia dadi ketua OSIS ring sekolah. Ulian ento, Mang Dep mengubah penampilannyané dadi anak jegég. Ulian ento, Mang Dep ngelah timpal sané akéh. Liu anak lanang sané nemenin ia, nanging ia nénten prasida nrima anak lanang ipun. Ia tusing nyidayang ngapus kenangané tekén Dama. Ia ngatosang kawéntenan Dama buin di hidupné. Ngantos masekolah ring perguruan tinggi, dané wantah fokus antuk muputang pendidikannyané. Lianan ring punika, ia wantah ka pasisi mangda prasida ngincang rasa kangen tekén Dama. Ritatkala nyingakin ombak, Mang Dep nénten uning sampun ngeling. Timpalnyané taler ngrangkul saking ungkur. Mang Dep, engsapang ia. Minab ia suba bahagia ring ibu kota. Luh Sritala sané sai nyarengin Mang Dep rikala lunga ka pasisi. Mang Dep raris sumungkem tur ngaksi toya ring pasisi sané melusang batisnyané. Srita uning pesan sané Mang Dep rasayang. Santukan sampun makudang-kudang warsa ia ngantosang anaké lanang punika, nanging nénten wénten kabar saking Dama. Maka ring pasisi, dané ngalih warung antuk ngaé tugasnyané. Sasampun suud mamesen ajeng-ajengan, Mang Dep lantas majujuk lakar ka kamar mandi antuk ngrasang yéh paningalannyané sané enu neked ring pipinyané. Nanging, Mang Dep ulung taler buku diariné. Ia tusing sengaja tongkol tekén anak lanang. Anak lanang nika nulungin Mang Dep bangun. Maaf, aku tidak sengaja. Baos anak lanang nika berbahasa Indonesia. Anak lanang nika lantas nyemak buku diarin Mang Dep. Toliha tekén anak lanang nika lan nepuk foto anak cerik mapalalanan ring pasisi. Anak lanang pun molih Mang Dep. Durung polih matakon sira sané ring foto punika, Mang Dep lantas nyemak diari ulian limané anak lanang nika. Iya, lain kali hati-hati ya. Masaut Mang Dep sané berpikir anak lanang nika wisatawan sané melali ka Bali. Mang Dep lantas ka kamar mandi, lan diarinnyané titipanga tekén I Srita. Ritatkala Mang Dep tekén Srita pesu uling warungé, ada anak ngisi limané Mang Dep uli duri. "Tunggu," baos anak lanang nika. Mang Dep tekén Srita kesiab, lantas nolih ka duri. Nolih anak lanang busan di tengah warungé. malih nomor WA-né Mang Dev. Ritatkala Mang Dev nika anak jegég lan lesung pipi ring pipiné. Maaf, bukan itu yang saya ingin tanyakan, Mister Gustaf. Kamu ingin menanyakan arah? Ketakon Mang Dev. Tidak juga, masaut Tamu. Lalu, apa yang ingin kamu tanyakan? Mang Dev tekén Srita bingung. Aku ingin menanyakan tentang foto yang tadi keluar dari diarimu, masaut Tamu. Itu foto siapa? Maaf, aku menanyakan itu, lanjut ia matakén. Mang Dev lantas nolih diarinyané, lantas ngraos. Oh, itu foto aku dengan sahabatku sewaktu kecil. Lantas, anak lanang nika langsung bertanya, "Apakah kamu Komang Purnama Dewi?" Pitaken Tamu sané sampun. Mang Dev tekén Srita kesiab, mawinan anak lanang nika uning wastané Mang Dev. "Ya, dari mana kamu tahu namaku?" Mang Dev maprucutan alisnyané. Ampurayang tiang, Mang. Tiang wau balik ka Bali. Tiang timpal Komang, masaut Tamu mabasa Bali tekén Mang Dev. Mang Dev tekén Srita lantas kesiab. Jangan bercanda deh. Sejak kapan Mang Dev punya teman dari Jakarta? Kamu bisa bahasa Bali? Srita matakon sambilanga macanda. Tiang dugas cerik manongos di Bali. Nanging mayusa 12 tiban, tiang manggisir ka Jakarta. Wastan tiang Madé Damantara. Komang anu eling tekén tiang? Tamu nglanturang padéwékannyané. Mang Dev anu sing percaya tekén anak lanang sané bagus cara anak uli Korea, sané mabusana sakadi aktor film, timpalnyané sané mokoh, selem, lan kumbel. Nanging, tuturnyané masip tekén Dama timpal dugasné cerik. Sekenang ragané Dama. Kenapi ragané berubah? Mang Dev mesti percaya. Nggih, Mang, tiang Dama. Tiang wau neked ring Bali. Tiang balik wantah ja liburan. Nanging, tiang balik ningalin Komang sesai ring pikiran tiangé. Lantas, Mang Dev ngeling krana ané antuk sanga uling makudang-kudang warsa ring rahina matemu ring pasisi. Sudah, usaikan tangisanmu. Kenapa kita tidak bermain-main di pantai? Temani aku dong mengelilingi Pulau Bali. Ini pertama kali aku ke Bali loh. Aku tamu kalian saat ini, sekaligus teman baru kalian. Jangan jadikan aku saksi tangis kalian. Mabaos Justin, anak asli Jakarta mau usaha nyudang rasa kesedihan mangkin. Ayo, masaut Srita, merangkul Mang Dev. Mang Dev lantas makenyem. Dané lantas malaib ka tengah pasisi tur saling siam-siaman ia pasih. Mang Dev uning tekén piteket I Pekak. Ambol jodoh bisa lakar kija, Ning. Ada waktuné Ida Betara matemu ragané tekéning cening. Selegang malu mlajah cening. Kaduegan cening, lakar cening sané ngaba ring kauripannyané. Sasampun tiang lulus sekolah ring Jakarta, tiang lakar nyalanang grahasta asrama tekén. Antosang tiang, Mang. Tiang janji jak piteket Dama tekén Mang Dev. Suksema sampun dadi anak sané becik lan uning tekén tiang. Baos Dama selanturnyané. Lantas Mang Dev masaut, "Mawali Dama," sambilanga makenyem. Inggih, wantah sapunika puisi lan satua bawak sané tiang lan timpal titiang karyanin ring dinané mangkin. Yén wénten bebaosané nénten manut ring arsa semeton sareng sami, titiang lan timpal titiang nunas geng rena sinampura. Panguntat, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, suksma aturang titiang majeng ring Kadek Subanasih lan Kadek Dwipa. Titiang nunas majeng ring Ida Dané sareng sami icén apresiasi. Inggih Ida Dané sareng sami, wantah kadi asapunika parikrama apresiasi bahasa, aksara lan sastra Bali. Menawi wénten kirangipun, titiang nunas geng rena sinampura, taler titiang ngaturang parasuksma majeng ring tim Kukuturan TV, Bapak Ibu dosén lan pegawai sané sampun miarsayang. Pinaka puput, titiang ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om.